Саңыры интерактивная телевизионная күрес саха телевиниятын көрөчүлөргөр эргиллер саха көдөрөйтнер кампания эстрада государственный театрын кытта бу бирейге сүргүтүктөрө ыллыр талаана саңа аттары кыттарга ыңыраллар. Аты бар баргына көрөбүн сулустары уханылар бүн доктур берем. Уан сылустат эстрады гетигер саңа аттары тахарбыт саңа үрре күрәк саңа тыйнанын эфирге тақсыйға. Екі сыллақ тоқтобу кеннеттен тақсыр бір ек сүрін ұртытынан сүймердер түймәгі көк акраннан көрдіректіра. Бұдетнан сылустаты ұллам мұт болуқтақ, хұрыллы бұт сылустаты. Онна олана нөлібіх концертных площадках ұллан арахинен конкурса онынне ұллам мұт болуқтақ. Атак радиян ұллам мұт болуқты нормальный, ене аллар. Ыллыр таланнах кыттен багалах жоналтыни уан сететиттен сүрбет үрдүгер жери Дежнев улусатын сүрбалта а номердеак жетигер эстрады театргер саяпкалары ылаллар. Саха көрдүрөйтнер компания уан эстрады театрын салаячылары бурыйек дирексетин тирен үлөнетелилер. Эти уок болбутун эхен бийек элеңге билемага саңар тыстар таккаахынара олог атчаабытын белетебит. Олеген боллана бул саңар өргүтүлүнөн колубара бэтин дотун камдаана мегитен кирен бардагына бийге сахабыт сергарамиоттон эти аттак оллах рыхаттарами албайтер албани яктара жан багана лахбыт мекалин кенагана мек ыктак шу бары хаттар таксаллары боллар ден ханаттан бу НВК саханы катары бийге эстрада театры колбогон. Конкурс дирекция бірек түмігер бір бастың күріғыққа анал бірей халықтуға. Оның қабіреме қайыны саха серін аң дөйді тағында конкурсқа көміз күйеға. Манадағатын әттіға саңыр әттің қырғаттынан Шаляпин атын ротер кірділерінал конкурсқа күттін Юлина Попова гран-при қайынан тақсы бұта. Олег Олеса, Владимир Павлов, Сахат Лементе, Джакускай.